Hah? Ah, baa kaba Jakarta, Jo? Ndak Jakarta ke tu, Pi, ya? Bukittinggi. Patang ko, libur patang ko, ambo kan pai ka Bukittinggi. Ko, Jo, ah. Anak ko salah kopi ko, manyolok. Iya, iya. Iya, jadi, jadi. Jadi, ambo kan pai ka Bukittinggi, ndak, Daman? Tantu di tampek objek wisata tu ambo jalan ni lo, awak libur mah. Iya, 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 iya. Jadi singgahlah ambo di sebuah toko antikui. Ah, antikui ya, merek tu. Barang antik. Oh, barang antik. Iyo. Baa kaba, Mak? Oh, baiak no kaba den kini ko no. Ah, baa galeh, Mak? Eh, ado paningkatan saketek ni. Ah, di sampiang urang barat datang kamari, galeh den ko nyo bali jo dolar, ah, den pandai lo dek nyo baso Inggirih. Iyo, pandai Mak baso Inggirih. Eh, cubo melah mangecek jo den. Jadilah, cubo. Ah, selamat pagi ko baso Inggirihnyo ko, Mak. Selamat pagi ko, good morning ko baso Inggirihnyo. Oh. Ah, kalau selamat siang, Mak. Selamat siang tu good day. Eh, kalau selamat sore, Mak. Selamat sore tu good afternoon. Selamat malam, Mak. Ah, selamat malam. Ah, ndak tantu den, malam kadai den ko lah tutuik tadi anggo. Dah sampai malam kali dah. Ndak, sampai tangah hari nyo bukaknyo. Di ma ado piti tu? Iyo. Labai mangka, Mak, nyo. Eh, labai mangka. Kana ado jo lai labai mangka tadi. Iyo, labai mangka. Ah, ulang lah, lek, cito, ah, cito. Labai pi duduak di suduik, bakalang jo banta, pitih tigo suku, lamang tigo jangka, pado tinju, bialah kana tampa. Iyo, kaji dibaco nan dunipah ko diguluang ajo. Iyo, itulah. Jadi, waktu makan tu, waktu ado acara di surau, di kampuang, mauluik ko. Cincin sari, ya. Iyo. Tu. Jadi, waktu tu makan, yo kan banyak lah hidangan nan tibo. Iyo. Makanan tradisional jo makan. Jadi, waktu tu lah makan lai ko, lah manatiang urang. Ha, tu? Jadi, tukang tatiang ko jo agak anu lo, saketek di muko Mak Labai ko, anu jo bataknyo. Oh. Samba, labada, Iyo, iyo, iyo. sapek. Saketek-saketek, Mak, yo? Indak, sapek, anu, ko minum ai ko nan di muko, nan ditak di muko Labai tadi tu. Urang lain lah. Oh, nambah, ado ayam, gai, ado ikan. Tibo nan di awak. Tibo di muko Mak Labai ko. Macam sapek je. Sapek, lauak masiak. Iyo lah, malang lah. Iyo. Itu labai mangka, labai malang lah. Oh, iyo tu. Jadi, yo, waktu tu lah dipersilahkan urang makan. Ah, itulah, makan lai. Ah, yolah, bapasambahan lah, sagalo macam, bapantun, sambah ka makan, yo. Ah, nan terakhir tu mah. Sajam lah tu, yo? Iyo, tu mah bapendek je nyo. Oh, oh, oh. Kantua ikan di baruah balai, molah makan kito lai. Eh, iyolah, makan urang sadonyo, basipak sintuang. Nan labai mangka tadi diambiak lah bada nan keniang tu siko, eh. Ah, tu? Ah, dilakek ni ka talingo didanga, eh. Ah, tu? Dilatak ni ka piriang liak. Ah, tu? Diambiak lah buek sapek nan enek tu. Ah, tu? Didanga ni lah ka talingo, eh. Dilatak ni baliak. Ah, tak ada orang tu caliak. Diambiak lah daun, apo, lah buek teri tadi nan keniang tu. Didanga ni lah ka talingo, eh. Dilatak ni baliak. Tu heran urang makan di surau tu. Urang tu mancaliak. Urang sebelah situ asalnyo kuah. Ah, awak mambagi rumah apo je? Iyo, kecek Pak Wali Nagari. Mak Labai. Kami lah makan sadonyo Mak Labai ah tu. Baambiak lauak badanga ka talingo baa tu, je kan? Ah, kecek Mak Labai tadi ko. Anu, ah, Pak Wali. Oh, gigi palasu ambo jatuah waktu ambo ko dari sungai batang aia je. Jadi, ambo tanyo ka lauak bada ko, ko lai ado nampak die je. Ambo tanyo ka lauak sapek ko, ko lai ado nampak die. Ah, kecek Mak Labai je. Lauak nan gadang tu mungkin tahu, ah, kecek Mak Labai. Cadiak lah, eh. Ah, kecek Pak Wali. Iyo, kecek Pak Wali. Apolah lauak ambu-ambu ko muko Mak Labai tu, ah. Tanyo lah kenyo-kenyo. Ka lauak nan gadang ka Mak Labai. Cadiak lah. Alah. Iyo. Ah, itu namonyo. Iduik barakah, mati kanyang. Oh, mati kanyang. Oh, mati kanyang. Ado ko lai. Iyo, iyo. Alah, yo. Alah, yo, alah, alah, yo. Oh, hiburan yo. Ayo, melah manyanyi. Surang dulu. Ah, melah, melah. Ndih asam kandih, kaduo asam galugua. Mode nak gadih di tipi pusek tabudua. Tang bakucantang, kucantang tabuah di surau. Mode rang bujang, rambuiknyo cando si bigau. Yo baitu, jaman kini ko, dek samo sajo jantan batino. Nan paralu dah lapeh salero, nan gaek-gaek tasengiang sajo. Tih manggaritih, garitih ateh kapalo. Laki padusi kini ko baikuah kudo. Tuang bakatuntuang, katuntuang di dalam boto. Laki Pitih asam kandi, kaduo asam lah galugua. Mode nak gadih di tipi, pusek lah tabudua. Tang bakucantang, kucantang tabuah di surau. Mode rang bujang, rambuiknyo cando si bigau. Yo baitu, jaman kini ko nde samo sajo jantan batino. Nan paralu dah lapeh salero, nan gaek-gaek tasengeang sajo. Tih manggaritih, garitih ateh kapalo. Laki padusi kini ko baikua kudo. Tuang bakatuntuang, katuntuang di dalam boto. Laki nan pesong padusi lah sato gilo. Laki nan pesong padusi lah sato gilo. Oi, laki nan pesong padusi lah sato gilo. Oi, laki nan pesong padusi lah sato boco. Oi, laki nan pusuang padusi lah sato boco. Oi, laki nan pusuang padusi lah sato gilo. Ah, jadi, bah. Jadi mangko mah, Jo, ah. Tadi lah Ajo bukak, ah. Ah, lah awak bukak elok-elok. Ah, lah Ajo makan lo, apo? Tabu sampai ka tanah-tanah, ya. Ka urek-urek, ya. Ka urek-ureknyo, ndak ka urek-urek je sih lo, ka tanah-tanah, ya. Kini lah tibo awak di tanah nan kareh, ah. Oh, betul. Ah, baa lai kini ko? Ayo. Ya, mundur diri wak dulu, nah. Mundur diri, ya. Mundur diri wak lah, eh. Sampai basobok. Jo episode kalimo? Hah? Kalimo? Ah. Lakeh nak kalimo? Iyo, ya. Ah, jadi iyo, nah, ko episode nan kaampek je, Jo. Iya, iya. Mudah-mudahan panjang umua awak, basobok wak di episode nan kalimo tahun muko. Iya. Mohon pamit. Ya, dan awak ucapkan wassalamualaikum. Selamat menempuh hidup baru. Salah, ya. Hidup baru. Awak nak kena ucap yang urang tu. Kawin panjangnyo urang. Baiklah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.